מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף מ"ט עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא גאנץ אויבן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, ארבעה עשר שחל להיות בשבת, ערב יום טוב וואס געפאלט אויף שבת. אונז ווייסן די מצוות היום פון ערב פסח איז, גיי מבער זיין דעם חמץ. און די שאלה איז יעצט, אז ערב פסח איז אויף שבת, ווען גיי איך מאכן ביעור חמץ? אויף דעם זאגט די משנה מבערין את הכל מלפני השבת דברי ר' מאיר, זאגט ר' מאיר, די מצוה פון ביעור חמץ איז פארשטייט זיך נישט י"ד, נאר י"ג, א טאג פארדעם. היות ר' מאיר האט געהאלטן אז מצוות ביעור חמץ מאכט מען בשריפה, איך מוז גיין פארברענען מיין חמץ, איך קען דאך נישט גיין פארברענען מיין חמץ אויף שבת, אויב אזוי זאלסטו אלעס מאכן א טאג פארדעם, פרייטאג זאלסטו נעמען דיין חמץ, דיין תרומה, דיין חולין, אלעס נעמסט און גייסט עס פארברענען דעמאלטס, גייסט איבערלאזן פארשטייט זיך וואס דו דארפסט האבן פאר שבת אליינס, אבער די רעשט דאס דארפסטו אלעס פארברענען. וחכמים אומרים בזמנו, חכמים זאגן ניין, קענסט עס לאזן בזמנו, י"ד ניסן, אויף שבת, קענסט טאקע נישט פארברענען, אבער ס'דא אנדערע וועגן, ביעור חמץ מוז נישט זיין בשריפה, קענסט מאכן זורה לרוח, און ממילא ס'דא אנדערע וועגן אויב אזוי עסט דיך אזוי אן עצה געבן. רבי אליעזר בר צדוק אומר, רבי אליעזר בר צדוק זאגט ניין, תרומה מלפני שבת, תרומה איז א זאך וואס איך מוז פארברענען, און ממילא דאס מוזטו מאכן פאר שבת, אויף שבת קען איך דאך נישט גיין פארברענען, און איך האב מורא דו וועסט נישט האבן גענוג מענטשן ארום זיך וואס זענען כהנים וואס קענען עסן תרומה, און ממילא עסט בלייבן שטעקן דא מיט תרומה, און ממילא תרומה זאלסטו מאכן פון פאר שבת, אבער וחולין בזמנן, חולין קענסטו מאכן בזמנן. תניא, זאגט די גמרא, רבי אליעזר בר צדוק אומר, רבי אליעזר בר צדוק האט געזאגט, איך וועל דיר ברענגען א ראיה פון א מעשה אז מען פסק'נט אזוי ווי חכמים, אז דו קענסט נעמען דיין חמץ אויף שבת, און אויף שבת מבער זיין דעם חמץ, און זאגט ער אזוי, פעם אחת שבת אבא ביבנה, ס'איז געווען א יאר וואס מיין טאטע איז געווען אין די שטאט יבנה, וחל ארבעה עשר להיות בשבת, און ערב פסח איז געווען אויף א שבת. יעצט ובא זונין ממונו של רבן גמליאל, זונין וואס ער איז געווען דער גבאי פון רבן גמליאל געקומען, ואמר און האט אויסגערופן און געזאגט צום עולם, הגיעה העת לבער את החמץ, יעצט, ס'איז שבת, יעצט איז געווען די צייט, ס'איז אנגעקומען די צייט צו גיין מבער זיין דעם חמץ, והלכתי, און איך בין געגאנגען אחר אבא נאכן טאטן, וביערנו את החמץ, מ'האט טאקע געגאנגען מבער זיין דעם חמץ, און ממילא זאגט ער דא, זעהסטו פון דא אז מען קען אלעס טון אויף שבת, מוזט נישט גיין פון פאר שבת גיין מבער זיין דעם חמץ, נאר קענסט עס לאזן אויף שבת, און שבת וועסטו טרעפן א וועג ווי דו קענסט גיין מבער זיין דעם חמץ. זאגט די הייליגע משנה, ההולך לשחוט את פסחו, איינער וואס גייט שעכטן זיין פסח, הייסט ער איז אויפן וועג צו גיין שעכטן דעם קרבן פסח, איז עוסק במצוה, אדער ולמול את בנו, איז עוסק צו גיין גיין מאכן א ברית מילה פאר זיין זון, אדער ולאכול סעודת אירוסין בבית חמיו ער איז דער חתן, און מען גייט יעצט עסן די סעודה, די סעודת אירוסין, הייסט נאך אירוסין האט מען געמאכט א סעודה, און ער איז אויפן וועג יעצט ערב פסח געווארן א חתן און גייט צו זיין שווער עסן די סעודה. אבער האט א פראבלעם, ונזכר שיש לו חמץ בתוך ביתו, ער כאפט זיך, יוש, איך האב ביי מיך אינדערהיים חמץ, ס'איז נאכנישט אנגעקומען די זמן הביעור, און ממילא בעצם דא צוויי וועגן וויאזוי איך קען מבער זיין דעם חמץ, אדער קען איך מאכן דעם דאורייתא'דיגן וועג, איך בין מבער מיט מיין מחשבה, איך זאג איך בין מבטל דעם חמץ וואס איך האב, און מיט דעם מדאורייתא האט ער יוצא געווען, אדער איך גיי מאכן די נעקסטע סטעפ וואס רבנן האבן געזאגט, גיי זיי מבער זיין דעם חמץ. יעצט די שאלה איז, וואס טוט ער דא? ער איז אויפן וועג צו גיין מאכן א מצוה, בין איך אים מטריח זאגן, גיי צוריק, גיי מאכן ביעור חמץ, אדער זאג איך ניין, למעשה מיט מחשבה אליינס קען ער יוצא זיין די חלק דאורייתא. זאגט די משנה אזוי, אם יכול לחזור ולבער, אויב קען ער צוריק אהיים גיין, און גיין מבער זיין דעם חמץ, ולחזור למצוותו און האט גענוג צייט אויף צוריק קומען, און גיין ווייטער מקיים זיין זיין מצוה, אויב אזוי דעמאלס יחזור ויבער, דעמאלס זאלסטו טאקע צוריק גיין, גיי מבער זיין, גיי מאכן דעם חלק דרבנן אויכעט, און שפעטער זאלסטו ווייטער מאכן דיין מצוה. אבער ואם לאו, אויב ס'נישט דא גענוג צייט, דעמאלס מבטל בליבו, קענסטו פשוט מבטל זיין מיט די הארץ, ווייל למעשה מדאורייתא ביטול אליינס איז גענוג, און ממילא דו ביסט דאך עוסק במצוה זאג איך דיר נישט, גיי יעצט צוריק, נאר וואס מבטל בליבו דאס אליינס איז גענוג. זאגט די משנה ווייטער, אויב גייט ער אבער פאר פיקוח נפש להציל מן הנכרים, ומן הנהר, ומן הליסטים פון רויבערס, ומן הדליקה פון פייער, ומן המפולת פון א וואנט וואס איז אראפגעפאלן, אויף דעם זאגט די משנה יבטל בליבו, ביסט דאך עוסק מיט פיקוח נפש, גיי מיר נישט ווערן פרום יעצט און צוריקלויפן וואס מקיים זיין דרבנן, יבטל בליבו, גיי מאך ביטול בלב, מיט דעם האסטו יוצא געווען, אפילו דו האסט גענוג צייט, און אפילו דו ווייסט בעצם דו קענסט טון ביידע, דו ביסט דאך עוסק מיט פיקוח נפש, דאס איז דיין תפקיד יעצט, דיין תפקיד איז יעצט צו גיין ראטעווען יענעם, און נישט צוריק אהיימלויפן צו גיין מבער זיין דעם חמץ. ממילא זאגט די משנה ויבטל בליבו. וואס איז אבער ולשבות שביתת הרשות, אויב טוט ער פשוט א זאך פון זיין וועגן, ער וויל מאכן עירובי תבשילין, נישט עירובי תחומין, ממילא וויל ער ארויסגיין צו א פלאץ כדי צו קענען עקסטענדן זיין עירוב, וואס דאס בעצם איז פשוט א זאך וואס ער וויל האבן, אויף דעם זאגט די משנה ניין, יחזור מיד, האסט פארגעסן? אויב אזוי גיי אהיים און גיי מאכן ביעור חמץ. זאגט די משנה ווייטער וכן מי שיצא מירושלים, די זעלבע זאך איז אויך א מענטש וואס איז ארויסגעגאנגען פון ירושלים, ונזכר שיש בידו בשר קודש, אונז ווייסן למשל קדשי קלים מעג ער נאר עסן אין גאנץ ירושלים, איז דער מענטש האט זיך געכאפט, ער גייט און ער גייט און ער כאפט זיך יוש, איך האב אביסל איך האב אביסל קדשים ביי מיך, יעצט וואס טוט ער? אויף דעם זאגט די משנה אזוי, אם עבר צופים, אויב איז שוין אריבערגעגאנגען דעם פלאץ פון צופים, אדער דאס א פלאץ וואס דארטן זעט מען נאך מקום המקדש, אדער סתם אז דו ביסט שוין ארויסגעגאנגען פון ירושלים, וואס תוספות זאגט מיינט אז פון דארטן קען מען נאך זען, מען קען שוין מער נישט זען דעם פלאץ דעם הר הבית, אויב אזוי איז שורפו במקומו, ווי דו ביסט נאר, דא קענסטו פארברענען דיין קדשים. ואם לאו, אבער אויב איז ער נאכנישט אריבערגעגאנגען, ס'הייסט נאכנישט אזוי ווייט ארויסגעגאנגען, חוזר ושורפו דארף ער צוריק גיין און גיין פארברענען, לפני הבירה מעצי המערכה. קען גיין צו לפני בירה, בירה איז געווען אויפן הר הבית, געווען א פלאץ דארטן וואס מען האט געקענט דארט פארברענען אלע קדשים, קענסטו גיין דארטן, נעם דיין קדשים, קענסט אפילו נוצן די העלצער מעצי המערכה, און דארטן קענסטו פארברענען דיין קדשים. ווי די מפרשים זענען מסביר, כ'האב נישט מחייב געווען דו מוזט גיין דארטן, דו מוזט צוריק אריין גיין צו ירושלים, אין ירושלים קענסטו עס פארברענען, נאר אנשטאט צו גיין ברענגען העלצער און מאכן א גאנצע פייער, געבט מען דיר די אפשען אז דו ווילסט, דו קענסט גיין צו דארטן, לפני בירה, און אפילו נוצן די מעצי המערכה, כדי צו קענען פארברענען דיין שטיקל פלייש דא. יעצט ועד כמה הן חוזרין, אויף ווי ווייט זאג איך אז דו מוזט צוריק גיין, ס'הייסט וויפיל מוזטו האבן ביי זיך כדי דיר צו זאגן דו מוזט צוריק גיין אויב ביסט נאכנישט געגאנגען צו ווייט, ר' מאיר אומר זה וזה בכביצה, סיי ביי קדשים סיי ביי חמץ, ס'מוז זיין בכביצה, דו האסט געהאט א שיעור פון א כביצה, דעמאלס זאג איך דאס איז א חשוב'ע זאך, דארפסטו יא צוריק גיין, דארפסט נישט צוריק גיין ווענדט זיך ווי דו ביסט. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט, זה וזה בכזית, ניין ס'איז ווייניגער ס'איז א כזית, וחכמים אומרים חכמים זאגן בשר קודש בכזית וחמץ בכביצה. זאגט די גמרא, ורמינהו איך וועל דיר פרעגן א קשיא, אונז האבן געלערנט אין די משנה, א מענטש גייט דא פאר סעודת אירוסין, האבן געזאגט אז דו האסט גענוג צייט גיי צוריק אהיים, גיי מבער זיין דעם חמץ שפעטער קום צוריק, אויב נישט דעמאלטס קענסטו מבטל זיין בלב. אויף דעם פרעגט די גמרא כ'וועל דיר פרעגן א קשיא, ורמינהו, ההולך לאכול סעודת אירוסין בבית חמיו, די ברייתא זאגט אונז אז דו ביסט געגאנגען אויפן וועג צו גיין פאר די סעודת אירוסין בבית חמיו, ולשבות שביתת הרשות, אדער ביסט געגאנגען עקסטענדן דיין עירוב, איז די הלכה איז דו האסט געכאפט אז דו האסט חמץ, איז די הלכה איז יחזור מיד, דארפסטו גלייך צוריק גיין, ממילא פרעגט די גמרא וואס טוט זיך דא? אין אונזער משנה איז געשטאנען אז דו האסט צייט, כאטשיג לגבי סעודת אירוסין קענסטו עס לאזן, אז דו האסט צייט גיי צוריק, טאמער נישט איז בסדר, און דא שטייט יחזור מיד. אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן לא קשיא, הא רבי יהודה, הא רבי יוסי, ס'איז צוויי מאן דאמרים, אונזער משנה איז רבי יוסי, וואס רבי יוסי האט געהאלטן אז ס'איז א סעודת מצוה, און ממילא דו ביסט עוסק בסעודת מצוה, אויב אזוי דו האסט צייט גייסט צוריק טאמער נישט נישט, הא רבי יהודה, וואס רבי יהודה געהאלטן ס'איז נישט קיין סעודת מצוה, היות ס'נישט קיין סעודת מצוה אויב אזוי יחזור מיד. דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, סעודת אירוסין רשות, דברי רבי יהודה, רבי יהודה געהאלטן די גאנצע זאך איז נאר א סעודת רשות, און ממילא ביסטו עוסק מיט א סעודת רשות, אויב אזוי יחזור מיד. רבי יוסי אומר מצוה, רבי יוסי געהאלטן ס'איז א מצוה. אבער זאגט די גמרא, והשתא דאמר רב חסדא יעצט וואס רב חסדא איז געקומען האט מסביר געווען אז מחלוקת בסעודה שניה, אז אין אמת'ן אריין די גאנצע מחלוקת צווישן רבי יוסי מיט רבי יהודה איז דווקא ביי די צווייטע סעודה, אזוי ווי די גמרא זאגט מען גייט מען האט געמאכט נאכאמאל א סעודה מען האט געגעבן מתנות דעמאלטס, אבל בסעודה ראשונה, אבער ביי די סעודה ראשונה דברי הכל מצוה האט יעדער איינער געהאלטן ס'איז א מצוה, אויב אזוי זאג איך דיר אפילו תימא הא והא רבי יהודה, קען מען זאגן סיי די משנה וואס זאגט קענסט צוריק גיין אז דו האסט צייט, סיי די ברייתא וואס זאגט יחזור מיד אלעס איז רבי יהודה. איי איז דאך א סתירה? ולא קשיא, הא בסעודה ראשונה, הא בסעודה שניה, אז מען רעדט זיך פון די ערשטע סעודה, האט רבי יהודה אויך מסכים געווען דאס איז א סעודת מצוה, פאר סעודת מצוה דארפסטו נישט צוריק גיין, הא בסעודה שניה, די סעודה שניה וואס איז סתם סתם א סעודה, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן ס'איז א סעודת מצוה, אויב אזוי אויף דעם זאגט די ברייתא יחזור מיד דו דארפסט גלייך צוריק גיין. תניא אמר רבי יהודה, זאגט טאקע רבי יהודה אני לא שמעתי אלא סעודת אירוסין, איך האב נאר געהערט אז די סעודת אירוסין אז דאס איז א מצוה, אבל לא סבלונות אבער די צווייטע מצוה, די צווייטע סעודה וואס מ'האט סתם געגעבן מתנות, דאס הייסט נישט קיין סעודת מצוה. אמר לו רבי יוסי, זאגט רבי יוסי אני שמעתי סעודת אירוסין וסבלונות, ניין, איך האב געהערט ביידע, סיי די סעודת אירוסין, סיי די צווייטע סעודה מיט געבן מתנות, ביידע למעשה זענען סעודת מצוה, און ממילא האט ער געהאלטן אז ס'איז א סעודת מצוה, אויב אזוי צוריק גיין מוז איך נישט. זאגט די גמרא ווייטער, תניא ר' שמעון אומר, זאגט ר' שמעון, כל סעודה שאינה של מצוה אין תלמיד חכם רשאי ליהנות ממנה, יעדע סעודה וואס איז נישט קיין סעודת מצוה מעג א תלמיד חכם נישט הנאה האבן דערפון. פרעגט די גמרא כגון מאי, פון וואס רעדט זיך דא? וואס פאר סארט סעודה איז נישט קיין סעודת מצוה? פון א זאך וואס איך זאג אזא סארט סעודה טאר די תלמיד חכם נישט קיין הנאה האבן דערפון. אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, כגון בת כהן לישראל, אז א טאכטער פון א כהן האט חתונה צו א ישראל, וואלט זי חתונה געהאט מיט א כהן וואלט זי דאך ווייטער געבליבן אין דעם שבט, יעצט וואס דו האסט זי האט חתונה מיט א ישראל, כאילו גייט זי אראפ א מדריגה, ממילא דאס הייסט נישט קיין סעודה וואס א תלמיד חכם מעג האבן הנאה דערפון. אדער, ובת תלמיד חכם לעם הארץ, אז א בת תלמיד חכם האט חתונה צו עם הארץ, פארקערט דאס איז ווייטער א סעודה וואס מען טאר נישט הנאה האבן דערפון. דאמר רבי יוחנן, אזוי ווי רבי יוחנן האט געזאגט, בת כהן לישראל, א בת כהן וואס האט חתונה מיט א ישראל, אין זיווגן עולה יפה, די זיווג גייט נישט עולה יפה זיין, ס'וועט נישט זיין א גוטן שידוך. מאי היא, וואס וועט זיין? אמר רב חסדא, זאגט רב חסדא, או אלמנה, אדער זי וועט ווערן א אלמנה, או גרושה, זי וועט ווערן א גרושה, או זרע אין לה, זי וועט נישט האבן קיין קינדער, אדער במתניתא תנא קוברה, אז ער גייט זי באגראבן, או קוברתו, זי גייט אים באגראבן, או מביאתו לידי עניות, אז זי צוקומען צו עניות, און ממילא א בת כהן זאל חתונה האבן צו א ישראל, דאס איז אין זיווגן עולה יפה. פרעגט די גמרא, איני, ס'איז דאך נישט אזוי, והאמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט דאך געזאגט, הרוצה שיתעשר, איינער וואס וויל ווערן רייך, האב איך א עצה פאר אים, ידבק בזרעו של אהרן, זאל זיך אנקלעבן צו זרעו של אהרן, ס'הייסט ער זאל חתונה האבן מיט טעכטער פון כהנים, כל שכן שתורה וכהונה מעשרתן, כל שכן טאמער ער אליינס איז א תלמיד חכם און גייט חתונה האבן מיט א בת כהן, אז דאס אוודאי עט ער זוכה זיין צו עשירות. און ממילא פרעגט די גמרא זעסטו דאך פון דא אז חתונה האבן מיט א מיט א ישראל זיך חתונה האבן מיט א כהן איז נישט א אפגעפרעגטע זאך, א ישראל מעג חתונה האבן מיט א בת כהן, ממילא וואס זאגסטו מיר דא גאנצע דרשות אז אין זיווגן עולה יפה, וואס איז געשען דערמיט, לכאו' זעה איך דאך ס'יא דא אזא זאך. ענטפערט די גמרא לא קשיא, הא בתלמיד חכם, הא בעם הארץ, ביסט גערעכט, ס'ווענדט זיך, אויב איז א תלמיד חכם, דעמאלס קען ער חתונה האבן מיט א בת כהן, אבער עם הארץ, אויף דעם איז געזאגט די אלע שרעקליכע זאכן. זאגט די גמרא רבי יהושע נסיב כהנתא, רבי יהושע האט חתונה געהאט מיט א בת כהן, חלש איז ער געווארן קראנק, אמר האט ער געזאגט, ער האט זיך אזוי קליין געהאלטן האט ער געזאגט, אמר לא ניחא ליה לאהרן זעהט זיך אויס אז אהרן וויל נישט, הייסט אהרן הכהן, דאידבק בזרעיה זאל מיך אנקלעבן צו זיינע אייניקלעך, דהוה ליה חתנא כי אנא, ער וויל נישט האבן אזא איידעם ווי איך רבי יהושע, און ממילא האט זיך אזוי קליין געהאלטן האט ער געזאגט מסתמא זעהט זיך אויס אז אהרן וויל נישט האבן אזא אייניקל ווי מיך, און ממילא וועגן דעם בין איך געווארן קראנק. זאגט די גמרא רב אידי בר אבין נסיב כהנתא, רב אידי בר אבין האט אויך חתונה געהאט מיט א בת כהן, נפקו מיניה תרי בני סמיכי איז ארויסגעקומען פון דעם צוויי גרויסע קינדער, זאגט ער פארקערט, זעסטו ס'איז יא א חשוב'ע זאך. ווער איז געווען די צוויי קינדער? רב ששת בריה דרב אידי, איינס איז געווען רב ששת בריה דרב אידי, און איינער איז געווען רב יהושע בריה דרב אידי. פארוואס דערמאנט מען יעדעס מאל בריה דרב אידי? מען רעדט דאך דא פון זיין, נאר די מפרשים זענען מסביר אז בריה דרב אידי זענען געווען אזוי גרויס ווי רב אידי אליינס, ס'איז נישט סתם געווען גרויסע מענטשן, נאר זיי זענען געווען בריה דרב אידי, זענען געווען די קינדער פון רב אידי, זיי האבן געהאט די גדלות פון רב אידי אין זיך אויכעט. אמר רב פפא, זאגט רב פפא, אי לא נסיבנא כהנתא, אויב איך וואלט נישט חתונה געהאט מיט א מיט א בת כהן, לא איעתרי, וואלט איך נישט געווארן רייך. אמר רב כהנא, זאגט רב כהנא, אי לא נסיבנא כהנתא, טאמער איך וואלט נישט חתונה געהאט מיט א בת כהן, לא גלאי, וואלט איך נישט אריינגעגאנגען אין גלות. אמרי ליה, האבן זיי געזאגט צו אים, דו מיינסט דאך די חלק אז מען האט דיך גענומען פון בבל און דו ביסט ארויפגעגאנגען צו ירושלים. אמרי ליה האט מען געזאגט והא למקום תורה גלית, ביסט נישט געגאנגען פון בבל צו איך ווייס נישט וואו, ביסט געגאנגען צו בבל צו א מקום תורה, און ממילא וואס הייסט גלית? זאגט ער ביסט גערעכט, אבער וואס, לא גילאי כדגלאי אינשי, איך בין טאקע רוב מענטשן זענען ארויפגעגאנגען פון זייער אייגענע רצון זיי האבן געוואלט ארויפגיין, אבער איך בין ארויפגעגאנגען ווייל איך האב געמוזט ארויפגיין. ווי די גמרא פארציילט אין בבא קמא, ציילט די גמרא דף קי"ז, אז אז ס'איז געווען דארטן א מעשה איינער איז געקומען צו רב און ער האט געזאגט אז ער גייט איבערגעבן די געלט פון זיין פון זיין חבר למלכות, האט רב אים געזאגט ניין ער טאר נישט טון אזא סארט זאך, איז רב כהנא געווען דארטן און האט געזען אז יענער חוצפה'ט זיך צו רב און יענער האט געזאגט גייסט עס יא טון, און מ'זעט דארט אין די גמרא אז ער האט זיך גע'חוצפה'ט צו רב. איז רב כהנא האט אים געהארגעט. און שפעטער רב כהנא האט מורא געהאט פון די מלכות, האט ממילא האט ער געמוזט אנטלויפן דארטן קיין ירושלים קיין ארץ ישראל. ממילא זאגט ער אז לא גילאי כדגלאי אינשי, נארמאלע מענטשן גייען ווייל זיי ווילן גיין, איך האב געדארפט גיין ווייל איך האב מורא געהאט מן המלכות, ממילא וועגן דעם בין איך אנטלאפן. און ממילא זאגט ער דאס איז געווען א שטיקל א שטראף פאר דעם וואס איך האב חתונה געהאט מיט א בת כהן. אמר רבי יצחק, זאגט רבי יצחק כל הנהנה מסעודת הרשות, לסוף גולה, איינער וואס איז סתם נהנה מסעודת הרשות, ס'הייסט פון א סעודה וואס האט נישט קיין שום הענט און פיס, אויב אזוי לסוף גולה, שנאמר, אזוי ווי ס'שטייט דארטן ואוכלים כרם מצאן ועגלים מתוך מאבק, זיי האבן דארטן געגעסן און הנאה געהאט, וכתיב, און דריי פסוקים שפעטער שטייט לכן עתה יגלו בראש גולים. תנו רבנן, כל תלמיד חכם המרבה סעודתו, יעדער תלמיד חכם וואס איז מרבה סעודתו, עס הייסט ער זוכט צו גיין פון איין פלאץ צום צווייטן, ער האט הנאה פון זיין עסן און ער גייט פשוט זוכן סעודות נאך סעודות בכל מקום, סוף מחריב את ביתו, נאכדעם וועט ער ווערן עדיקטעד צו דעם, ער וועט אזוי הנאה האבן פונעם עסן, ממילא ער וועט נאכלויפן דעם עסן א גאנצע צייט, נאכדעם איז ער מחריב את ביתו, ומאלמן את אשתו כאילו זיין ווייב וועט ווערן א אלמנה, עס הייסט ער וועט ווערן אזוי אריינגעלייגט אין די עסן, ער האט שוין פארגעסן פון זיין פרוי, ומתים את גוזליו, און ער האט פארגעסן פון זיינע קינדער, זיין קינדער וועלן שטארבן כלומר, עס הייסט נישט ממש שטארבן נאר פשוט ער וועט זיך נישט זארגן אויף זייערע עסן, ותלמודו משתכח ממנו, ער האט פארגעסן זיין לערנען, ומחלוקות רבות באות עליו, ס'וועט קומען אסאך מחלוקת, ער וועט נישט קענען געהעריג פסק'נען, ודבריו אינם נשמעים, מ'וועט שוין נישט ערנסט נעמען זיינע ווערטער, ומחלל שם שמים, מ'וועט מחלל זיין שם שמים ושם רבו ושם אביו, וגורם שם רע לו, זיך גורם זיין א שלעכטע נאמען, ולבניו, פאר לו, ולבניו, ולבני בניו, פאר זיך, זיינע קינדער, זיינע אייניקלעך, עד סוף כל הדורות. זאגט די גמרא מאי, וואס איז דער שלעכטער נאמען? כאילו וואס גייט מען אים רופן? וואס עפעס? אזא מענטש וואס לויפט נאך סעודות, הייסט פשוט זוכט ווי קען ער נאך עסן, וועלכע סעודה קען ער נאך אריינכאפן, וואס וועט מען רופן? זאגט ער מאי היא, וואס איז דער שלעכטער נאמען? אמר אביי, זאגט אביי, קרי ליה בר מרחיב תנורא, דער וואס ווארעמט אויף אויווענעס, רבא אמר, בר מרקיד בי כיוי, דער וואס שפרינגט ארום, ער טאנצט דארטן ביי די געשעפטן, פשט איז ער האט זיך מאכן ביליג דארטן, ווי מענטשן וואס זענען פערפארמערס פשוט כדי צו קענען באקומען א עסן דא אביסל. רב פפא אמר, בר מחליך, בר מחליך פנכי, איינער וואס לעקט אויס די קערות, איינער וואס לעקט אויס די אלע עסן, די אלע קערות פשוט צו קענען באקומען אביסל עסן. רב שמעיה אמר, רב שמעיה זאגט, בר מך רבעי, איינער וואס נעמט זיינע קליידער און ער קאדלט זיך איבער זיינע קליידער, פשט איז אז ער וועט זיין אזוי ווי א שיכור, פשוט גיין שלאפן אויפן גאס פשוט וויבאלד ער זוכט נאך און נאך עסן. תנו רבנן, לעולם ימכור אדם כל מה שיש לו, א מענטש זאל פארקויפן אלעס וואס ער האט, וישא בת תלמיד חכם, כדי ער זאל קענען חתונה האבן מיט א בת תלמיד חכם. פארוואס? שאם מת או גולה, אויב וועט ער שטארבן, אדער וועט ער אריינגיין אין גלות, דעמאלס מובטח לו, שבניו תלמידי חכמים, קען זיך פארלאזן זיין ווייב, זי איז דאך א בת תלמיד חכם, זי ווייסט וויאזוי מען דארף זיך אויפפירן, ווייסט זי זיינע קינדער, זיי זענען כאטשיג סעיף ביי איר. ואל ישא בת עם הארץ, זאל נישט חתונה האבן מיט א בת עם הארץ, שאם מת או גולה, אויב וועט ער שטארבן, אדער וועט אריינגיין אין גלות, בניו עמי הארצים, די קינדער וועלן אויסוואקסן עמי הארצים, ווייל די מאמע ווייסט נישט, זי איז קיינמאל נישט אויפגעוואקסן אין א ערליכע שטוב, זי וועט נישט וויסן ווי אזוי אויפצופירן מיט די קינדער, וועלן די קינדער אויסוואקסן עמי הארצים. תנו רבנן, לעולם ימכור אדם כל מה שיש לו, א מענטש זאל אלעס פארקויפן וואס ער האט, וישא בת תלמיד חכם, כדי צו קענען חתונה האבן מיט א בת תלמיד חכם, וישיא בתו לתלמיד חכם, א מענטש זאל אויך מאכן זיכער זיין טאכטער אז זי האט חתונה צו א תלמיד חכם. משל לענבי הגפן בענבי הגפן, א משל צו ענבי הגפן, איך האב צוויי וויינען וואס איך לייג זיי צוזאמען, עס וואקסן פון דעם א הערליכע זאך, אדער איך האב צוויי וויינען וואס איך מיש אויס צוזאמען, א ליכטיגער מיט א העלער, א טונקלער מיט א ליכטיגער, איך מיש אויס, עס וועט אויסקומען א שיינע זאך, דבר נאה מתקבל, עס וועט אויסקומען א שיינע זאך. אבער ולא ישא בת עם הארץ זאל נישט חתונה האבן צו א בת עם הארץ, פארוואס ווייל דעמאלטס וועט זיין משל לענבי הגפן בענבי הסנה, אז דו גייסט מישן ענבי הגפן מיט ענבי הסנה, וואס וועט אויסקומען דבר כוע א מיאוסע זאך ואינו מתקבל נישט קיין אנגענומענע זאך ביי די מענטשן, און ממילא פארקערט דער מענטש זאל מאכן זיכער זיינע קינדער ער זאל האבן חתונה מיט תלמידי חכמים און נישט סתם צו עם הארצים.